Norok bwskang bachadi, nahar lalai khlaiwi. Sir Suhel Debbarma, chini bwskang phai sok phaikha. Bini bwsajwk song. Hwnkhe ang puila, ready wngdi, Mukumbai ni. Hwnkhe chwng 1 minute ni bagwi chwng siring wnglainai, joto kwrwngsa bachalaiwi. Ang je thwini bagwi chwng khlailai manliya. Chini thwijak takhuk okra Tarendra Debbarma. Jakha. Chwng Dongor tei Twisa Harpet, tini Nolongbari tei Paglabari. First batch tongnai Nolongbari, Paglabari. Batsman rok tongnai, referee bo tongo Takhuk Okra Rajendra Debbarma tei Takhuk Okra Kunju Kumar Debbarma tei Takhuk Okra Atul Debbarma. Judgeman o tong phainai bodol rokno koijago. Tamni hinba chwng aswk sal kwdwkma naisingwi tongmani. Tini chini o Chittaranjan Debbarma mukumuni, rwngnok mukumuni thwngno khlao. Tini chini o amchainino chini khoroksa borom gwnang, chini thwi thangjaknai takhuk Tarendra Debbarmani mukumu twiwi bini nukhungni borok tini o kaisa thwngmung batalaimung kaisa narwkha. O batalaimungo phai manjak phaikha chini amchaini chini Paglabari ADC Village Committee ni chini chairman, tei chini Baijalbari sub zonal ni chini chairman, tei chini thwi thangjaknai chini borom gwnang takhuk Tikendra Debbarmani nukhungni chini joto members rok, tei joto chini social worker rok, tei chini amchaini joto chini kha kaham lukurokno kha kaham yapharwi kokthai sainwi salaiano. Tini omo hai khe kaisa thwngmungni haparo omo hai khe thwng batalaimung nahamani initiative no belai kheno khatungmani kok, belai kheno khakchangkha. Tangwi hai khe tini o thwngmungni haparo omo hai khe chini sikla chalairokno thwngmung bai gwdaliwi tonimani bagwi belai belai kheno hambai. Tangwi hai khe chwng saimano, thwngmung kaisa chini sak kaham tongnai, kha kaham tongnai, tong kaham tongnai. Aboni bagwi chini sikla chalairok kwbangma amchairogo chwng thang hwnkhe chwng tini kaham kaham porijak, kaham kaham nukhungni chwrairok drugs bai kubulwi tini oroi poroi wngwi tongo. Phiyaba kaisa lama tongo chwng thwngmungni bisingtwi chwng borokno sochai tubunani, thwngmung haparo sochai tubuwi thwng kwrwng khlaiwi, rwng kwrwng khlaiwi chini dophani khoroksa thwng kwrwngwi buini dophani bwkhago eba bwskango kuchuk kwplai khe sinijaknani. Tei omo hai kheno chwng tini kwrwng kwrwng thaio tini football batalaimung, volleyball batalaimung, cricket batalaimung kwbangma chwng tini thwngmungrok narwkjagwi tongo. Omo hai kheno chini Ramchandraghat amchaio bo tini kwrwng kwrwng thaio tini chini sikla chalairok thwngmungni batalaimungo tini yapri rwlaijak. Tei omo hai kheno tini dolni bisingo jesa dol phano paithung, jotono no ang belai kheno kha kaham yapharo. Tangwi hai khe tini khoroksa bai dolni tongwi tini kaisa khelango, dolsa tini khelangya, har jit tongnaino. Phiyaba chwng tini omo hai kheno chwng kha kaham khlai chwng thanglaina nangnai. Tei omo hai kheno bwskang jorarogo bo chwng chini TTAADC hapang ni wngwi chwng kaisa tournament, football tournament khlaina thangwi tongo. Bwskango Maharaja Bir Bikram achaimani salo 19 August simi chengjaknai. Tei omo sub zonal ni kaisa team thanai, o sub zonal team thanai bagwi chini amchaini joto youth rokno bo chwng khe team swnamwi bwskango chwng mwthangnani bagwi bono rohornai. Tei norok jotono prepare tongna aboni bagwi kaham kwrwng tongdi. Norok omo khe practice khlai daily daily thwngmung hapharo thwnglai tongdi. Tei omo nang kaisa koimung tongnai chini sikla chalai rokno. Drugs bai chalai tongdi, thwngmung hapharo phaidi, haikhe chwng sak kaham kha kaham wngwi kwrwng kuk wngwi kwplai wngwi chwng sichanai eba bachanai. Hingkhe tini o thwngmung bisingtwi chini joto amchaini chini siklarok belai kheno sak tharma nugwi belai kheno interest phunukma nugwi belai no khakchangkha. Haikheno bwskang jorarogo chwng kwbangma thai chwng khelang phinai. Tei tini o kok samani aswk situng, norok haino hai norok dolni no kha kaham yapharwi tini o panda no chengwi situng. Jotono hambai. Aro tongo Ojit Debbarma, Jiaring Debbarma, Susanto Debbarma, Amal Debbarma, Sudip Debbarma, Priyadesh Debbarma, Priya Debbarma, Shiva Debbarma, Salka Debbarma, Kalendra Debbarma, Jatilal Debbarma, Amarjit Debbarma. Nwng biyang tongba? Tournament chengsajak wngkha.